Hkristu hta tsawra hkungga ai shingkam dat nu wa hpunau ni, dai ni gaw nawku hpung a shaning nnan rai nga ai, A shaning a du sa ladaw a shawng nnan na laban rai nga ai. Shingra tara hku nna anhte yawng simsa lam hpe ra sharawng ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a wenyi hkrun lam hte arung arai ni rajat galu kaba wa na matu ra sharawng ra kadawn nga ga ai. Ndai simsa lam hpe anhte akyu hpyi nga ga ai. Ndai aten ladaw htum wa maga de, anhte a myit masin dinghku hte mungkan de simsa lam a hkawhkam Yesu la sa ya na hpe myit mada nga ga ai. Ndai du sa ladaw ngu ai ga si, Advent ngu ai gaw, Latin ga si lahkawng rai nga ai, Adventus kaw na pru sa wa ai rai nga ai, du wa na ngu ai lachyum rai nga ai. Shing n rai, advenire ngu ai lachyum gaw, du sa wa na ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte Hkristan ni a matu grau nna, anhte Katolik ni a matu Madu du sa na hpe myit mada nga ai lachyum rai nga ai. Du sa ladaw gaw, nawku hpung a nawku daw jau ai lamang nnan hpe hpaw hpang wa ai aten rai nga ai. Hkrismat du hkra bat 4 tup hkyen lajang ai aten mung rai nga ai. Dai majaw, ndai du sa ladaw langai ngu na laban shani hta, Karai Kasang a htani htana simsa ai shara de aten galu hkawm sa nga ai, dai shara de gade n na yang du wa na re ai majaw, kabu gara nga na matu nawku hpung gaw anhte hpe kabu shangun nga ai. Simsa ai prat gaw ni wa sai, hpa majaw, tinang a prat dinghku amyu sha ni hta Hkristu hpe hkap la lu na matu yup hprang nna jin jin rai nga ra ga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta myihtoi Esaia tsun ai ga hku nga yang, sinpraw maga na lamu ntsa e madun dan ai bum ntsa na Madu a nawku Htingnu hpe anhte mu lu ga ai. Myihtoi wa gaw simsa lam hpe gun sa ya na, Mesiya du sa na hpe shi anhte hpe shingran jaw da ya nga ai. Ndai aten hta anhte myit mada nga ai Mesiya gaw anhte hpang de simsa ai hte du sa wa ai. Shi gaw ahkang aya hte rai tim, anhte hpe dik kamet sha ai, shing n rai, zingri zingrat ai lam n galaw na re. De a malai, shi gaw anhte a majan gasat ai htunghking hpe simsa ai htunghking de galai shai kau ya na ra ai. Shanhte gaw shanhte a nhtu ni hpe hkau lam mam dan ai nhtu ni shatai na mara ai. Amyu langai mi gaw amyu langai mi hpe nhtu hte gasat na n rai, gasat gala majan hpe sharin ya na n rai. Gaja wa myit n pyaw hpa gaw ndai Chyum daw hte American mungdan New York mare na mungkan uhpung uhpawng hpung United Nation a bunghku hpe mawn sumli da ai rai tim, shi woi awn ai hta mungkan simsa lam n lu jaw ya nga ai. Gyahkyin gumdin myit hkrum myit ra ai hku rau nga pra na malai, garan ginhka ai lam, gyahkyin gumdin lam hte jinghku jingyu ni hten za ai lam ni grau law wa ai hpe mu lu nga ai. Hpa majaw nga yang, mungkan ting na secularism hte humanism a npawt nhpang arawn alai rai nga ai wenyi lam n lawm yang, n mai byin nga ai. Masin salum hta amyu shagu hta Hkristu up hkang ai lam sha grin nga lu ai simsa lam hpe jaw ya lu nga ai. Ndai simsa lam hpe awng dang hkra hpaw hpang na matu, Chyum mungga daw lahkawng hte kabu gara ai shiga gaw jin jin rai nna yup hprang nga na matu tsaw shaga nga ai. Pawlu gaw anhte a hkye la Madu simsa lam a hkawhkam wa hte ni htep ai lam hpe asan sha ndau shabra nga ai. Anhte a hkye hkrang la ai lam gaw anhte kayin wa ai shaloi, shi hta grau ni htep nga ga ai. Kasa Pawlu matut nna shadum ya ai hta aten du wa sai, nga nna tsun da nga ai. Du sa ladaw aten gaw anhte a prat hta Madu nga nga ai lam hpe grau nna chye nna hkawn hkrang wa ai aten rai nga ai. Du sa ladaw aten gaw yubak mara a yup pyaw nga ai kaw na chyeju hte shaman chyeju hpring ai asak hkrung lam de rajat wa ai aten rai nga ai. Du sa ladaw aten gaw gawng kya ai lam ni a ga nhpu hpe yeng seng kau nna, grau nna myit rawt ai hte zet tsang ai aten rai nga ai. Dai ni na Chyum mungga ni a madung lam gaw, Hkristu lahkawng lang du sa na lam gaw, gara aten hta rai tim, byin wa lu ai majaw, anhte langai hte langai hpe sadi maja let hkyen lajang na matu Yesu sadi jaw ai lam rai nga ai. Tinang hkum hpe jep joi yu na matu saw shaga nga ai. Ngai gaw nye a wenyi prat hpe atsawm n myit mada ai sha, nye a prat hpe aten jahtum kau nga ai kun? Ngai gaw prat a grau tsaw ai lam ni hpe n myit mada ai sha, kaman lila aten hpe pyaw pyaw hte jai lang nga ai kun? Ngai gaw lagawn lamawn ai hte n dum n dam yup pyaw nga nna, Hkristan lit magam ni hpe gun hpai na malap taw nga ai kun? Dai ni tsun mayu ai aten gaw mungkan ga a aten n rai, Karai Kasang a aten rai nga nga ai. Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe hkye la na matu, myit ru myit tsang hkrum nga ai myit masin, kun dinghku, hpaga lam, amyu baw sang yawng hpe simsa lam bai jaw na matu masat da ai aten rai nga ai. Dai majaw, Pawlu anhte hpe ndai hku hpaji jaw nga ai. Masha ni shani aten hta galaw ai zawn, anhte mung kaja ai arawn lalai hte sak hkrung nga ga, gasat gala ai lam n nga ai sha, manawn masham ai lam n nga ai sha, anhte a hpyen hkying gaw Madu Yesu Hkristu rai nga u ga, nga nna tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang a myit masin kyang lailen ni hpe e shading sharai, shatsawm shatap let, hkye la Madu Yesu Hkristu hpe myit mada a la nga ga.